ויאמר אדוני אל אברהם נכנך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ועשך לגוי גדול ואברכך וגדל שמך והיה ברכה ואברכך מברכך ומקללך האור ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני וילך איתו לוט. ואברהם בן 5 שנים ושבעים שנה בשאתו מחרן. ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן ויסעו ללכת ארץ כנען ויבואו ארץ כנען ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה והכנעני אז בארץ. וירא אדוני אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת ויבן שם מזבח לאדוני הנראה אליו ויעתק משם ההרה מקדם לבית אל ויית אהלו בית אל מים והעי מקדם ויבן שם מזבח לאדוני ויקרא בשם אדוני ויסע אברהם הלוך ונסוע הנהבה והיא רעב בארץ וירד אברהם מצרימה לגור שם כי כבד הרעב בארץ והיא כאשר הקריב לבוא מצרימה ויאמר אל שרי אשתו הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את והיה כי ראו אותך 50 ואמרו אשתו זאת והרגו אותי ואותך יחיו אמרי נא אחותי את למען ייטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך.